Адэкӏэ. Етӏуанэр сыт? Мэлэӏичхэр, ара? Хьэрыпыбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэ? Аль-малаика жаӏэ. Малаика. Малаикэр куэд бжыгъэура? Мэлэӏич куэд жиӏэура? Зы дауэ зэрыжаӏэ? Зыр мэлӏэк жаӏэ. Мэлӏэк. Ауэ нэхъ щабэу, нэхъ тыншу къэпсэлъын щхьа мэлэк жаӏэ. Зым щхьа. Мэлэк. Мэлӏэкыр жыӏэгъуейрэ. Уи тэмакъыр етхъых. Аращи, ауэдэм де хьэрыпхэм нэхъ тынш ящӏри, зыгуэр дагъэху. Мэлэк. Езыр а псалъэм и лъабжьэкӏэ къащу щытмэ, зыгуэр зыщӏыпӏэ бгъэкӏуэн, бутӏыпщын жиӏэура. Зыщӏыпӏэ бгъэкӏуэн, бутӏыпщын. Кӏэрэ абы я къалэныр. Мэлэӏичхэр зы къалэн гуэркӏэ Аллахь Тэхьэлэм лъэныкъуэ зырызкӏэ иутӏыпщауэра. Ара ауэдэу щӏыфӏащар икӏи. Мэлэӏичхэр дауэдэу ди фӏэщ зэрыхъур? Тӏууэ зэхыдодз дэ мэлэӏичхэр ди фӏэщ зэрыхъур. Зыр псори къызэщӏиубыдэу ди фӏэщ мэхъу. Етӏуанэр хэхауэ зи цӏэ къэкӏуа, зи щытыкӏэ къэкӏуахэри теухуауэ щхьэхуэу ди фӏэщ мэхъу. Япэр псори зэщӏэкъуауэ, мэлэӏич зэрыщыӏэр ди фӏэщ мэхъу. Етӏуанэр хэхауэ зыгуэр теухуауэ, мис мыбы мыри къалэнщ, мыбы мыри цӏэщ жиӏэу къэкӏуауэ щытмэ, ари ди фӏэщ мэхъу. Зэхэтхыу щытмэ. Мис а ипэрейра псом нэхъапэр. А ипэрей зи фӏэщ хъум, мэлэӏичхэр си фӏэщ мэхъу жызыӏэр, и фӏэщ хъуа рукныр игъэзэщӏа. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум уоупщӏ, уи фӏэщ хъурэ мэлэӏичхэр жыбори. Мэхъу, си фӏэщ мэхъу. Си фӏэщ мэхъу жиӏэн щытмэ, мэлэӏичхэр Алыхьым и пщылӏура? Алыхьым хуэпщылӏура? Хьэмэрэ езы мэлэӏичхэм ухуэпщылӏын хуей? Жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ? Сыт къыбжиӏэн хуейр? Алыхьым хуэпщылӏура? Дэ тхуэдэу ахэри Алыхьым и пщылӏура жиӏэу щытмэ, абы игъэзэщӏа рукну къикӏыр. Ауэ мыдэкӏэ метрей етӏуанэм теухуауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэрым уоупщӏ иджы. Исрафил цӏыхурэ жыбори? Пщӏэрэ Исрафил жиӏэщ. Уи фӏэщ хъурэ Исрафил жыбоӏэ? Сыт цӏэр? Нтӏэ фэ фхиубыдэӏым мыбы. Уи фӏэщ хъурэ жери, уоупщӏри, си фӏэщ хъуӏым сэ Исрафил, хэт ар, сыт зиӏысыр жеӏэ. Джаур жыпӏэну абы теухуауэ. Жыпӏэ хъуну? Итӏанэ уэ жыбоӏэ псалъэм и хьэтыркӏэ, мэлэӏичхэм ящыщ жыбори къыгурыбогъаӏуэ. Сщӏэӏым сэ ауэдэ мэлэӏич щыӏэу. Абы иужькӏэ хьэдис зэрыщыӏэр, хьэдисхэм къызэрыкӏуэр къыгурыбогъаӏуэ, дахэ цӏыкӏуу хузэхыбох. Ар уи фӏэщ мыхъумэ, абы кърикӏуэнури къыжыбоӏэри, итӏани ныкъуакъуэу щытмэ, ныкъуакъуэмкӏэ бошэ. Аращ. Ма хьэрыпыбзэм, Исрафил, Микаил, Джэбраил, Ил жиӏэу щытмэ, Алыхьым, Алыхь жиӏэу къикӏыу, мыкӏэ къыпытыр, мыкӏэ къыпытым и пщылӏ хуэдэу жиӏэу, ауэдэу зыпыту жаӏэ. Алыхьым и пщылӏ жиӏэу. Тэмэм. Зэ абы и гугъу къытщӏыну зэ. Ар ди фӏэщ зэрыхъу щӏыкӏэра. Иджы мэлэӏичхэр сыт абы я къалэн ар ягъэзащӏэ сыт? Мис абыхэм ящыщу псалъэм и хьэтыркӏэ Псэр хахыу щыӏэ мэлэӏич, псэ хэзых мэлэӏич. Лӏо абы и цӏэр? Азраил. Ахьлул китаб, а журт чристэным а тхылъхэм Азраил жиӏэу и цӏэ къокӏуэ абы. Азраил жиӏэу. Ауэ хьэдисхэм къыхэхуэкъым. Хьэдис щыӏэкъым Азраил жиӏэу. Мэлэӏичым ауэдэ цӏэ иӏэу. Кӏуэ пэжым, ар пцӏы щытӏэкъым, пэжу щытмэ, хьэдисхэми ауэдэ щыӏэкъым жиӏэу къыщыкӏуэкъым. Къывгурыӏуа? Къурӏэным къызэрыкӏуэр лӏэныгъэм и мэлэӏичым, лӏэныгъэм и мэлэӏичым фи псэр хех, жери мис ауэдэу къызэрыкӏуэр. Лӏэныгъэм и мэлэӏичым фи псэр хех, жери. Ауэдэ мэлэӏич щыӏэ, а псэ хэзых мэлэӏичым и лъабжьэм езым щӏэтыжу, и унафэм едэӏуэжу, нэгъуэщӏ мэлэӏичи щыӏэ, къыдэӏэпыкъу абы псэ хэхыным теухуауэ. Къурӏэным и къыщокӏуэ цӏыхум и псэ щыхахым и дей ди лӏыкӏуэхэм и псэр хах абы жери, лӏыкӏуэхэм жери. Куэд мэхъу. Зы ди лӏыкӏуэхэм и псэр хах. Нэгъуэщӏ мэлэӏич щыӏэ уафэм къикӏыну унафэр щӏылъэм къихьу, бегъымбархэм къахуихьу, лӏыкӏуэхэм къахуихьу. Хэт ар? Джибрил алейхьиссэламрэ уэшх къегъэшхыным теухуауэ ар зи пщэ дэлъыр хэт? Микаил. Ауэди щыӏэ? Нтӏэ, дауикӏ, мы дунейм щӏым псэ къыхэзылъхьэж абы игъэзащӏэ ӏуэхугъуэр. Нэкъырэм хэт епщэну? Исрафил. Мис ара Исрафил и къалэныр. Мис а Джибрил, Микаил, Исрафил, ар мэлэӏичхэм я нэхъ лъапӏэ дыдэра. Мэлэӏичу хъуам я нэхъ лъапӏэ дыдэ а щыра. Джибрил, Микаил, Исрафил. Кӏэщӏу ар мэлэӏичхэм теухуауэ. Нэхъ зэпкърыхауэ деджэну тщӏэну дыхуейщ жыпӏэу щытмэ, щыӏэ тхылъ щхьэхуэу зэрадзэкӏами щыӏэкъым урысыбзэкӏэ. Мис а Умар ал-Ашкъэр жери абы иӏэ мэлэӏич, мэлэӏичхэм теухуауэ тхылъ. Зэрадзэкӏа? Абы иӏэщ Алыхьыр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун тхылъ зырызурэ итхауэ щыӏэ. Зыгуэрхэри зэрадзэкӏа си гугъэ. Щыӏэ, абы феплъыжын дэ.